Il neigeait. On était vaincu par sa conquête. Pour la première fois, l'aigle baissait la tête. Sombre jour. L'empereur revenait lentement, laissant derrière lui brûler Moscou fumant. Il neigeait. L'âpre hiver fondait en avalanche. Après la plaine blanche, une autre plaine blanche. On ne connaissait plus les chefs, ni le drapeau. Hier, la grande armée, et maintenant, troupeau. On ne distinguait plus les ailes ni le centre. Il neigeait. Les blessés s'abritaient dans le ventre des chevaux morts. Au seuil des bivouacs désolés, on voyait des clairons à leur poste gelés, restés debout, en selle et muets, blancs de givre, collant leur bouche en pierre aux trompettes de cuivre. Boulets, mitrailles, obus mêlés aux flocons blancs. Pleuvait. Les grenadiers, surpris d'être tremblants, marchaient pensifs, la glace à leurs moustaches grises. Il neigeait. Il neigeait. Toujours. La froide bise sifflait sur le verglas. Dans des lieux inconnus, on n'avait pas de pain et l'on allait pieds nus. Ce n'étaient plus des cœurs vivants, des gens de pierre, c'était un rêve errant dans la brume, un mystère, une procession d'ombres sous le ciel noir. La solitude vaste, épouvantable à voir, partout apparaissait muette, vengeresse. Le ciel faisait sans bruit avec la neige épaisse. Pour cette immense armée, un immense linceul. Et chacun, se sentant mourir, on était seul. Sortira-t-on jamais de ce funeste empire? Deux ennemis. Le tsar, le nord. Le nord est pire. On jetait les canons pour brûler les affûts. Qui se couchait mourait. Groupe morne et confus, il fuyait. Le désert dévorait le cortège. On pouvait, à des plis qui soulevaient la neige, voir que des régiments s'étaient endormis, là. Oh, chute d'Hannibal! Lendemain d'Attila. Fuyards, blessés, mourants, caissons, brancards, civières. On s'écrasait au pont pour passer les rivières. On se couchait 10 000. On se réveillait 100. Naix, que suivait naguère une armée, à présent s'évadait, disputant sa montre à 3 cosaques toutes les nuits. Qui vive! Alerte! Assaut! Attaque! Ces fantômes prenaient leurs fusils et sur eux, ils voyaient se ruer, effrayants, ténébreux, avec des cris pareils aux voix des vautours chauves, d'horribles escadrons, tourbillons d'hommes fauves. Toute une armée, ainsi dans la nuit, se perdait. L'empereur était là, debout, qui regardait. Il était comme un arbre en proie à la cognée. Sur ce géant, grandeur jusqu'alors épargnée, le malheur, bûcheron sinistre, était monté. Et lui, chêne vivant par la hache, insulté, tressaillant sous le spectre lugubre revanche, il regardait tomber autour de lui ses branches, chefs, soldats, tous mouraient. Chacun avait son tour. Tandis qu'environnant sa tente avec amour, voyant son ombre,
aller et venir sur la toile. Ceux qui restaient, croyant toujours à son étoile, accusaient le destin de lèse-majesté. Lui se sentit soudain dans l'âme épouvanté, stupéfait du désastre. Et ne sachant que croire, l'empereur se tourna vers Dieu. L'homme de gloire trembla. Napoléon sentit qu'il expiait quelque chose, peut-être, et livide, inquiet, devant ses légions sur la neige semée, « Est-ce le châtiment ?» dit-il. « Dieu des armées !» Alors il s'entendit appeler par son nom. Et quelqu'un qui parlait dans l'ombre lui dit «